Tangki GL100 original second, repair ganti lantai sebelah kiri saja. Strap ori, emblem ori, tutup tangki ori, tutup bulat ori, kunci kontak, kunci tangki baru, dapat keran bensin. Ganti lantai sebelah kiri saja, sebelah kiri ganti lantainya. Keran sudah besar, sudah dipoksi dalamnya, dapat keran T-ref baru. Silahkan tuan, tangkinya.